Mun cina tami vaigun en zosia, ngai zosia. Tuni in hi Good Friday, Lamka langa septawp ni siangtho i mang uh hi. Ken a cian deuh in hi nipi zaw ni nga ni siangtho, nipi ni Sunday, Sunday bana ni nga ni Friday, septawp ni ahi a. Tuni in hi Good Friday, septawp ni siangtho ahi sileh, nipi zaw ni nga ni siangtho i ci uh hi. Tua le ken zong a tha in ka phuak kia a, tuni hi tat ni siangtho zong ka ci hi. Tam pen mi zosian zang nai sin. Topa Jesu'n ei tat ni Calvary mualdawna khutza a a si a, eite mawhna pana ei tat ni. Tua zia in zong tat ni siangtho zong keiman ka phuah ahi. Tat ni siangtho zong ci lei a siangtho mahmah ahi. English in a common deuh in mi zosia zah Good Friday i ci uh ahi. I sim mun uh ahi leh John 19 panin i sim ding uh a, a tang 17 panin i pan ding uh ahi. Jesu in ama nasan in zong a na phuansa mah bangin, masang lai-a gual neite in zong a na gelsa mah bangin, eite dingin sina a na tang ahi. Sim pan ta vai. John 19:17 a panin Jesu singlamteh a a kikhai liana. Tua le Jesu a pui uh a, a singlamteh a kipua in Hebrew hama Golgotha kici lugu mun lamah a peipi ta uh hi. Tuana a khai uh a, tua le a langtua ah mi nih a lai-ah Jesu a khai uh hi. Topa Jesu hi Calvary mualdawna a kikhai a, tua le simmawhna zosia tangin, gawtna zosia tangin, guta nih kikalah, migilo nih kikalah a khai uh hi. Tana migilo nih sanga gilo zaw sina mawngmawng tang ding ci etsakna in a galten a khai ta uh hi. Tua le 23 a tusuh vai. Galkapten a khailup zo un a puante a la uh a, seli a su uh a, galkapte in a kihawm ta uh hi. Topa Jesu puansil na san zong ama tungah a bang nawn sia a, galkap pen a kila uh a, a puan lai pen hih a tung le a tawh lamtana, mun khat maimai a kikhui lian ahi zia in a manpha a, seli a su uh a, a hawm pan ta uh hi. Tam thu pen Lai Siangtho in ka puante a kihawm uh a, tua le ka puan tang dingin vangetna a nei uh hi, a ci a tangtun nading ahi. Hih cin hih Lai Siangtho in a na gelsate hi a tangtung hi. Tua le Topa Jesu in a na hu a han uh khia masangin bang a piang ei sim nang lai vai. Humin Jesu singlamteh kungah a nu le a sanggamnu Clopas zi Mary le Mary Magdalene a ding uh hi. Numei hon khat nuazuite kimel mu nawn lo, taimang ta uh, zawn lo si. Tua le a nu Mary, a nu Mary naupa, Clopas zinu Mary le Mary Magdalene, tua numei gitlo na langa minthang nu, Topa Jesu in ama pan a dawisak hi a delgam tamteng a ding uh hi. Nuazui zawn lian om a dang om lo. Tua le tami Lai Siangtho gelpa zong zawn ahi. Jesu in a nu le a nuazui a itpa a kunga ding a mu bepin, numei, na tapa en in. Tana nuazui le numei lite a mu ciangin Jesu in a nu kungah, tana na tapa ta, a ci ahi. Zawn a kawpi ahi. Zawn, ka nuazuipa nu aw, na tapa in na sangin, cin thu a pia ahi. Humin a nuazuipa kungah, na nu en in, a ci hi. A lang nih ah a kawh ahi. A masan a nu kungah, tana na tapa ta. Tua zoin John kungah, tana na nut a. Hih cin hi Topa Jesuh in a nu Mary nuazui kungah a na ap hi, nuazui John kungah. John zong Jesuh in a nu kungah a na ap ahi. Tua cin tua nia kipatin nuazui pan ama nu inn langah a pui ta ahi. Lai Siangtho simte gen dungzui-in Topa Jesuh si ni a kipanin Calvary mualdawna panin John in Mary, Topa Jesu nu, a innah a zawpi a, Jesu nu Mary vana a kilahto tan Mary koima inn dangah a peisi a, John kungah a behden ahi. Tua zovin sil zosia zaw hita hi ci a thei ciangin Lai Siangtho gen tangtun nadingin ka dangta a ci hi. Topa Jesu in a si masang lianin ka dangta a ci hi. A dang zong ta na ven a zih pen an ne lo tui dawn lo a sisan naisan luangteng a opsa luangteng bang dinga dangta lo ding la A in a khiatna khat om ahi. Ka dangta a khiatna tahtah bang ei cih leh hih mihing hagau dingin ka dang a ta hi. I thirst for souls. Na hagau ding suahtak nading uh tua mi ka dangta pi ahi a ci hi. In a gei-a om den tua bangin a na sang seh hi. Tua le tua na bel dimta in hih zupawng a kitunga tua cin tuihupna hisop ciang dawnah a ta uh a, a kamah a suttu ta uh hi. Jesu in zupawng thuapi a tawp zoin zawh hi ta hi ci-in a kuna a hagau a hadawh ta hi. Tua zupawngpi khat tuihupna sponge hisop ciang dawnah a ta uh a, Topa Jesu kam dawnah hih a tawpsah uh hi. Themkhat a tawp a, Topa Jesu in a hinkhua a hata ahi. Topa Jesu sina in eite mawhna ngaidam ta hen. Amen. Septawp ni siangtho ni lawm i hi uh a, tunin Topa Jesu Calvary mualdawn tan Jerusalem khuapi panin i zui uh hi. Zuina laivai in Hei ah i ding ding uh ai, kei ngaidanin u le naute. Mary tawh, Mary naunu tawh, Clopas zinu Mary le Mary Magdalene, nuazui John, ama teng tawh Calvary mualdawn a ding ton vai. Topa Jesu mit le mai en vai. A tawptawpna a, a nahu nukhia a ha. Tua tanin Topa Jesu en vai. A tawpna ah eite mawhna maisak nadinga Topa Jesu in Calvary mualdawna a hinkhua a tanlawh hi ciangin tuni hi kisia ni siangtho in zong koi vai u le naute. Jesu in ei tangin a si ahi. Mawhna panin ei tanta ahi. Satan khut panin ei tandawh ta a, ama hinkhua a beisa ahi. Ama hinkhua beizia in eite in kum tawn hinna lampi i zuan thei uh hi. Tuni hi da le ka ni ahi. Si uap ni ahi. Pawi bawl ni ahi si hi. Masang lai-in sanggam Protestant pawlpi phasa khat in a lawm uh hi, sa a that uh a a ne uh hi. Topa Jesu eite dingin si ta, ei tan ta. A in tu lai-in Khristian pawlpi dangte zong pilvang ta mahmah uh a, koiman tu lai-in hih pawi in a mang nawn si a, si uap ni le Topa Jesu tawh sihna tawh sihtonna ni-in hih a kimang ta hi. Jesu sihna in kum tawn hinna ei tut ta hen. Na dam ta un. Kipa ei.